ahantu hose habereye ukuntu byagenze uyu mugabo yafatanywe ibiro 10 by'urumogi yafatanwe ibiro 10 niyo mpamvu n'abapolisi bamuryamishije hasi bamufashe yari yabishyize ku igare ndetse yabizingazigiye mwa bino bintu baboha by'imbago iby'inuze by'imisambi bino by'imisambi nk'uko uri kubibona hano niko byagenze ariko ngo n'umugabo ngo ni umuhigi ngo mu ishyamba ngo baruhinga mu ishyamba ngo bakarushora gutya mu buryo bwa forode ubwo sinzi hano polisi yakuye amakuru rero niko byagenze nanjye mbibonye gutya. Inkuru mbi yongeye kumvikana mu karere ka Nyamagabe umurenge wa Tare akagari ka Gasarenda umudugudu wa Murangara bivugwa yuko uno mugabo yafatanwe ibiro 10 by'urumogi ahashyira saa 4 z'amanywa igicamunsi tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2025 bivugwa yuko uno mugabo yafatanwe ibiro 10 by'urumogi. Ikindi twagerageje kuvugisha hano umuturage ajya ku ruhande polisi yanze ko tuvugana nawe. Umuturage yatubwiye ngo no umuhigi ngo ndetse ngo baranaruhinga ni y'amakuru afite. Nagerageje kujya kuvugisha uno munyabyaha ufatanwe ibiro 10 by'urumogi polisi y'u Rwanda irangije irambuza ngo hijya gufata no mashusho ngo yashyire ku karubanda ngo uyu muntu nubwo yafatwanye ibiro 10 by'urumogi turashaka yuko atubwira abo yararushyiriye cyangwa abo basanzwe bakorana. Bivuga yuko atari we wenyine wikorana. Nk'uko mubizi hano ku Kitabi haturanye n'ishyamba rya Nyungwe niyo mpamvu ibintu nk'ibi ngibi bitapfa kuhabura kubera yuko ngo baruhinga mu ishyamba bakarusarura barujyana ku isoko. Iyi ni inkuru ngiye kubagezaho. Ngiye nitwa Urinzwe n'Imana Emmanuel abanzi banze ku izina rya Kidasamura cyangwa Kidasamura Movie. Umuntu utarakora subscribe kuno muyoboro wumve yuko wahombye. Kidasamura igufitiye amakuru kubera yuko iba yagiye kuri tele kuyifatira 100%. Ni ukuvuga ngo ano makuru aba yizewe. Tuba twafashe amashusho amafoto ndetse tukavugisha na bamwe mu bantu bari aho ngaho. Iyi yari incamake y'amakuru, mureke dutangire inkuru ko yagenze. Nk'uko bivurwa mu karere ka Nyamagabe umurenge wa Tare umudugudu wa Murangara akagari ka Gasarenda. Mwibuke yuko uyu mudugudu na kano kagari na kano karere nibyo bya nyuma mu mwanda. Nk'uko bivurwa yuko niko karere ka nyuma katagira isuku. Nk'uko bivurwa murabizi ko kano karere kajya kaza ku mwanya wa nyuma mu bintu bijyanye n'isuku ndetse no kwiteza imbere y'ibintu bitandukanye. Ni ukuvuga ngo kano karere niyo mpamvu gakorerwamo ibintu nk'ibi ngibi n'ibishyirwe ku karubanda. Nk'uko polisi y'igihugu itubwira ngo tujye dukumira ibyaha bitaraba, hano hari umuntu wari watanze amakuru yuko uno mugabo afite ibiro 10 by'urumogi yabizingazingiye mu bintu byitwa ibirago. Abantu ba kera nimvuga ibirago barahita babyumva. Ni ukuvuga ngo uyu mwana yarahetse ibyo bintu mbabwiye ku igare ndetse arimo ararisunika n'ibirago byose byorosheho, ariko polisi yari aho hafi wagira ngo yari yahawe amakuru kubera yuko namwe murabibona abapolisi barenga 4 nta kuntu baza ahantu hamwe badafite amakuru. Bivugwa yuko rero hano hari harimo umutangabuhamya ndetse akaba yitwa amazina yavuze ngo nituyavuge agume ari ibanga. Ni nawe wakoresheje ari amajwi atubwira ngo nuwo mu ishyamba ngo ibintu byose ngababizi ngo iby'abahigi. Murabizi ko Kitabi yegeranye na Nyungwe kandi murabizi ko Nyungwe bakorerwamo ibintu byinshi bitandukanye. Abahinzi b'urumogi, abantu bahiga inyamaswa, nubwo leta imaze kubihashya ubu byacitse. Ishyamba ryabaye ry'ubukerarugendo, ryabaye iry'ubugeni, ryabaye iry'ubwiza. Izi nyamaswa bica tugerageje kuzibungabunga kugira ngo abakerarugendo baje bazisure badusigire amadovize ino iwacu mu Rwanda. Nk'uko bivurwa uyu munyabyaha agiye guhita ashyikirizwa kuri RIB ya Kitabi. Nk'uko byavuzwe n'abaturage bari hano ngo n'umuntu bari basanzwe bamuzi, ariko we yakana akavuga ngo uru rumogi ntago yarazi ko ruri mwa bino birago ngo kubera yuko bino birago hari umuntu yarabitwaje.
bigaragara yuko uno musore watwaye uru rumogi atarazi ko ari urumogi atwaye, ngo akora akazi gasanzwe k'ubunyonzi, ngo niyo mpamvu polisi arimo asaba imbabazi avuga ngo ibintu ntago nari mbizi, ariko polisi yanze kubyemera. Ni ukuvuga ngo arasaba kuburana neza akagira umwere nimba koko ari byo. Bivurwa yuko uyu mwana yakomeje gutakamba avuga ngo rwose nari mpawe ikiraka, abaturage bari hano hafi bavuze ngo no mwana baramuzi.